Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat riyadul muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Al-babut tasi' wal ishrun, bab yang ke-29 fi fadilatir ramyi, pada keutamaan ar-ramyi, melontar anak panah. Artinya keutamaan bisa memanah nih. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man rama sahman fi sabilillah kaman a'taqa raqabatan. Barang siapa melontarkan satu anak panah di jalan Allah, itu pahalanya kaman a'taqa raqabatan, seperti orang yang memerdekakan satu orang budak. Sabuting anak panah nang ditimbakakan di jalan Allah, pahalanya sama merdekakan budak. Nang kana kada lawan musuh. Nah, jadi memanah itu termasuk olahraga nang disunnahkan. Dan diniatakan itu untuk sebagai perbekalan. Kalau Imam Mahdi dimunculkan Tuhan. Jadi dengan kita ada kebisaan, berniat hendak di hati, aku hendak membantu Imam Mahdi dalam berperang melawan orang-orang kafir. Dalam keimanan kita kaum muslimin, di akhir zaman Allah akan menzahirkan salah seorang dzurriyyat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikenal dengan sebutan Imam Mahdi. Nah, kemunculan Imam Mahdi itu termasuk min asyratis sa'atil kubra, tanda-tanda kiamat yang besar. Tanda-tanda kiamat yang besar, artinya kiamat itu kada lawas benar lagi tuh. Nah, imbah Imam Mahdi kena muncul, dan itu sidin berlaku adil bagi seluruh masyarakat dunia. Imam nang bujur-bujur adil, menegakkan keadilan sidin di dunia nang ini, Imam Mahdi nih. Nah, kemudian hanyar kemunculan Dajjal. Dajjal itu raja Yahudi. Ini nang ditunggu-tunggu buhan Yahudi juga. Jadi kita ini perang antara kaum muslimin dan Yahudi ini akan berlanjut terus sampai kedatangan Imam Mahdi. Nah, di situ kita akan mengalahkan buhan Yahudi itu. Dan sebagaimana kita tahu, Yahudi itu nang kuat itu Israel lawan Amerika. Itu Yahudi itu anunya. Nah, jadi perang itu akan berlanjut terus antara Yahudi dan kaum muslimin sampai dizahirkan oleh Allah Imam Mahdi, pemimpin kaum muslimin. Nah, itu kawa itu mengalahkan Yahudi.
sehingga Yahudi tunduk di bawah hukum kaum muslimin. Nah, imbah Yahudi ini modelnya model kalah, modelnya adalah muncullah Dajjal. Nah, muncul Dajjal. Nah, Dajjal ini Rasulullah sudah mewanti-wanti. Artinya kita harus berlindung dari Dajjal ini. Minta perlindungan kepada Allah dari fitnah Dajjal. Dan kita disuruh membaca doa saban sembahyang toh. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Itu mengisyaratkan bahwa begitu berbahayanya Dajjal. Dajjal itu inya tulah daripada orang tuh munsawat, artinya kada tunduk lawan Dajjal ini. Dah sebuju orang beriman kuat, amun imannya lemah tahu 4 Dajjal tuh pang akhir zaman tuh. Ujar Dajjal, langit hujan langit tuh. Ujar Dajjal, bumi tumbuhakan, pohon langsung tumbuh. Wah, ini pulangan kita lihat hanya nang dukun-dukun naharat pandir ini, kita ini lakas ya kada. Di sana lakas bejurut, di sana sakti lakas umpatan ini lakas kita nih. Nang viral tuh ketujuh kita nih. Ayo nang wai ini nah, ada nang kayak Dajjal itu. Langit hujan, langsung hujan. Bumi tumbuh, langsung tumbuh bumi. Apa hati kita kada guncang itu. Mun kada Allah nama lindungi. Dan Dajjal itu samuaan dimasukinya kecuali 2, Makkah Madinah. Jadi Makkah Madinah kada kawa Dajjal masuk. Karena ada malaikat bertungguan nah. Tapi begitu dihentakkan kakinya di luar batas tanah haram Makkah Madinah tuh berjurutan orang datangan mendatangi si Dajjal ini. Dajjal tuh ada orang datang. Artinya ujar si orang tadi, aku hakuna beriman lawan ikam. Tapi syaratnya hidupakan kewitanku nang sudah mati. Jadi Dajjal, ayo mana kuburnya? Tunjukannya, balah kubur tuh keluar. Itu apa itu? Itu sebenarnya jin nang disuruh Dajjal menyerupa kawitannya. Jin. Karena Dajjal begitu dizahirkan Tuhan, si Dajjal ini nih hanya bersatu lawan iblis sudah nah, untuk menyesatkan manusia. Jadi anak buah iblis kayak jin ifrit, jin tunduk napa ujar Dajjal. Suruh Dajjal jin tuh menyamar. Lalu menyuruhi kembe iman lawan anu disebujur ajaran ini nang bujur nah. Belepas pada ajaran syariatnya Rasulullah, bemurtad. Nang lebih mengguncangkan tuh kayak ini. Misalnya dibungin nih. Dajjal nih anak masuk. Karena seluruh dunia itu dimasukinya. Kecuali 2 tadi, Makkah Madinah. Lalu kita ini tahu misalnya, oh si Dajjal nah. Karena kita mengajar guru-guru kita misalnya. Lalu masyarakat bungin ini menolak. Jamaah majelis zikir menolak. Ada bapak Dajjal? Ada bapak? Ada jadi masuk dahulu. Isuk hari langsung turun bencana. Bakaran. Nah, itu di kitab Fathul Majid ada tuh. Kisahnya tentang Dajjal tuh. Kitab Fathul Majid ada. Apa? Hati hanja.
Gara-gara kita pang menolak kedatangan si Dajjal. Dajjal tuh ada Dajjal pangarannya. Dajjal itu pembohong besar tuh nabi nama ngarannya. Kalau itu ada aja ngaran Dajjal aja. Dajjal tuh galar nang di ngarani nabi si orang nih tuh. Kalau pian tuh ada bertemu guru nang kayak itu tuh, kayak apa? Walaupun nang diajarkannya ajaran sasat. Dosa gin nang kayak Dajjal tuh muncul wayah ini nih, nang harat pandir aja gin. Hak ma'ajarakan betamat sembahyang. Orang beselawar handad di kandang ayam mah pulang. Hakun ha umpat. Hakun ha mau umpati betang malamanan. Sembahyang kada lagi, puasa kada lagi. Hanya makan pandirnya aja. Dipadahi sugih katanya di kandang ayam begana. Jadi ini Dajjal akhir zaman ini juga dan keluar nangka itu saktinya tuh. Bila daerah tuh menolak kedatangannya ada bapak isuk hari Allah mauji iman seorang hamba nih. Isuk hari daerah tuh Allah turunkan bencana berat. Amun kada ditolong Allah iman kita di akhir zaman nih, ya kita disuruh berlindung kepada Allah dari fitnah Dajjal. Amun Allah melindungi, Dajjal tuh mengaku apa aja, mengaku nabi kah, mengaku Tuhan kah. Orang beriman tuh Allah bukakan nah di dahi Dajjal tuh betusan kafir. Allah lihat akan. Allah lihat akan. Dan termasuk pelindung dari fitnah Dajjal, amun kawa diajarkan kepada anak-anak kita lah. Anak-anak kita kada tahu mungkin di zaman apa Dajjal tuh kalau diturunakan Tuhan nah, dizahirakan Tuhan. Suruh anak-anak kitanya kan juga bila kada hafal dibaca barang mun kau hafal nyaman terbaca saben malam, yaitu ayat-ayat di permulaan surah Kahfi dari ayat 1 sampai ayat 10. Nang hujungnya itu Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Jadi mulai ayat 1 Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana makithina fiha abada. Itu dihafalin dihafali sampai hujungnya Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Mun dibaca terus saben malam insyaallah hafal. Nah, siapa hafal surah Kahfi, permulaan surah Kahfi dari ayat 1 sampai ayat 10 tadi, Allah menjamin orang itu kada cagaran karena fitnah Dajjal. Nah, jangankan kita orang awam ini, Imam Mahdi pun dengan kedatangan Dajjal ini terdesak sampai di Bagana Sidin di gunung di Palestina itu. Nah ketika dalam terdesak itulah Allah turunkan Nabi Isa nang sekarang ini berada di langit kedua. Nabi Isa sebagaimana Nabi waktu Mi'raj, Nabi Isa kan berdapat Nabi di langit kedua. Nah di akhir zaman Allah turunkan Nabi Isa. Allah turunkan Nabi Isa. Turun Nabi Isa alaihissalam. Nah begitu turun ke bumi, Nabi Isa ini diiringi oleh 7 pemuda yang disebut Ashabul Kahfi. Sampai sekarang masih guring orangnya, Ashabul Kahfi itu. Itu pemuda-pemuda itu
itu Islam syariat Nabi Isa. Syariat Nabi Isa. Jadi 7 pemuda Ashabul Kahfi itu sidin beribadah kepada Allah, mereka beribadah kepada Allah atas syariat Nabi Isa. Nah, jadi karena itu untuk menyempurnakan makam mereka, kemuliaan mereka di akhir zaman, mereka dibangunkan Tuhan untuk mengiringi Nabi Isa, sakira menjadi bagian daripada umat Rasulullah. Jadi Nabi Isa itu turun kada sebagai nabi, kada sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Isa itu kena nang membunuh Dajjal. Nah, imbas sudah Nabi Isa itu membunuh Dajjal, Nabi Isa kena umpat sembahyang nang diimami oleh Imam Mahdi tadi. Jadi kemuliaan umat Rasulullah itu Nabi jadi makmum di belakang. Nah, siapa orangnya? Ya Imam Mahdi. Imam Mahdi sembahyang, Nabi Isa jadi makmum. Karena Nabi Isa ini turun bukan sebagai nabi, tapi sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi Nabi Isa berjuang lawan Imam Mahdi itu. Berjuang sehingga salib-salib dipatahkan, babi-babi dibunuh. Itu akhir zaman tuh kan kedamaian merata, keadilan merata seluruh dunia. Sampai Nabi Isa tuh bebini. Nabi Isa kan diangkat ke langit kada bebini, di sini bebini kena. Sehingga sidin meninggal. Nah, meninggal itu karena dikuburakan di raudhah, di pemakaman nang Rasulullah nito. Jadi kalau pian ada pernah ke Mekah melihat ada pemakaman Nabi itu, ada nang apa itu kubah hijau itu kan di bawah kubah Nabi itu, nang di bawah kubah hijau itu ada nang tihang nang tinggi menjulang hijau warnanya. Nah, nang di bawahnya itu tanah kosong, itu sagan kuburan Nabi Isa alaihissalam. Tujar ulama di situ karena Nabi Isa dikuburakan di akhir zaman bila sidin meninggal. Jadi kita ada salahnya bersiap-siap, artinya dengan niat, artinya seandainya Nabi Imam Mahdi diturunkan oleh Allah, dizahirkan oleh Allah, maka aku berniat hendak umpat bagian daripada pasukan Imam Mahdi alaihissalam. Dan itu olahraga panah itu olahraga sunnah. Amun main bal itu ada sunnah bang. Mini sukar tuh ada sunnah bang ya. Tapi kada apa-apa, bukan haram. Kada haram. Asal bertutup aurat. Amun berbuka aurat maka haramnya di situ. Amun nang sunnah itu memanah. Luai kena ada lahannya kita buka ya Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, allimu auladakum as-sibahah warramya bis-siham. Lajari oleh kalian auladakum anak-anak kalian as-sibahah berenang, warramya bis-siham dan melontar bis-siham dengan anak panah, wal mar'ata dan lajarilah perempuan al-mighzala mananon atau berjejahit. Jadi kakanakan itu lajari berenang, itu suruhan Nabi. Jadi kayaknya santri-santri ini kena sebelum libur Ramadan bawa ke kolam renang kah? Mana kah lajarinya? Perempuan disuruh Nabi lajari menenon, berjijahit, barang ay segan laki. Misalnya laki
hendak bulah baju malaran kada kalain berapa pahalanya. Dipakai lagi segan beribadat, segan sembahyang. Ngalir darus tuh. Atau paling tidak menjahit nang rabit barang. Nang rabit. Mudah-mudahan kena santriah di Riyadul Muhibbin ini sebelum artinya keluar dari pondok ini ada kebiasaan menjahit kena. Jadi kena hendak diusahakan bang. Diusahakan untuk ada keterampilan ini nah. Sudah arah ke sana bang. Diusahakan nih. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ar-ramyu 'alal gharadi karramyi 'alal jihadi. Melontar anak panah atas sasaran, atas target. Nah, ada kalau target nang kayak bulat itu toh. Nah, itu berpahala aja Nabi. Karramyi 'alal jihad, seperti melontar panah ketika peperangan. Nah, patut bener bang olahraga anak panah nih diadakan nih. Manino lah di kita walaupun gak ada perang tapi niatnya nih tuh bang. Kita bisa nih tuh saya kira ketika terjadi perang antara Imam Mahdi dan kaum musyrikin, nah kita ada kebiasaan. Namun gak ada kebiasaan buka wara kayaknya. Jadi melontar anak panah atas target seperti melontar anak panah ketika jihad. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man yaruddu sahma 'alal marma minal ghardi, barang siapa mengembalikan anak panah alal marma atas nang dilontar minal ghardi daripada target, kana lahu bikulli qadamin ajru itqi raqabatin, adalah bagi dia dan setiap langkah kaki itu pahala memerdekakan seorang budak. Mengembalikan kita mana kita berjalan mengambil panah nang sudah tertancap di targetnya itu nah hendak kita berjalan mengambil itu hendak kita kembalikan pulang ke panahnya, langkah kaki kita tuh nah berpahala ujar Nabi seperti memerdekakan budak setiap satu langkah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man taraka ramya ba'da ta'lim faqad taraka sunnatan min sunnati, barang siapa meninggalkan kebiasaan melontar anak panah ba'da ta'lim, sesudahnya belajar, sesudah belajar, sudah bisa artinya faqad taraka sunnatan min sunnati, maka sungguh meninggalkan dia akan satu sunnah daripada sunnahku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man 'alimar ramya, siapa mengetahui artinya siapa menguasai, siapa pandai dalam memanah, tsumma tarakah, kemudian dia meninggalkan, kada lagi dilencari, kada lagi sekira lihai memanah nih, tinggalkannya padahal sudah bisa. Falaisa minna, maka bukanlah golongan kami, maksudnya golongan nang kami cintai. Karena inya meninggalkan sunnah, bukan artinya kayak kita nang kada bisa nang ini artinya kada diakui Nabi sebagai umat, kada. Falaisa minna itu maksudnya bukanlah dia golongan nang kami cintai, artinya nang dekat lawan kami, karena inya meninggalkan satu sunnah nang disuruh Nabi. Padahalnya sudah bisa, sekali lagi ini sudah bisa, sudah lihai, tinggalkannya faktornya apa? Karena misalnya inya kada katuju lagi lawan sunnah Nabi, kada hendak lagi mengamalkan sunnah Nabi, nah jelas orang ini bukan golongan nang dekat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buktinya apa? Buktinya ini kada dekat lagi lawan Nabi. Buktinya dirinya nito, hatinya nito Allah tutup untuk mengikuti sunnah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man taraka ramya, siapa yang meninggalkan melontar panah. Artinya inya nih suah bisa. Kada lagi artinya talatih. Ujar Nabi, palyar tami, hendaklah dia melatih meluntar anak panah pulang. Sekira bisa pulang. Disuruh Nabi ini tuh, mantara karamya, siapa meninggalkan meluntar anak panah, artinya inya ini suah bisa, ditinggalkannya, kada lagi dilatihnya. Nah, ujar Nabi, palyar tami, hendaklah dia melontar pulang, melatih pulang, agar inya bisa pulang, agar inya lihai, itu maksudnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama ramya, siapa mempelajari melontar panah, thumma tarakah, kemudian dia tinggalkan, faqad asani, maka sungguh dia maksiat akan aku. Apabila meninggalkan itu marga kada senang dengan sunnah, karena ta pelajari nang apakah bahan ini kuno, untuk anak panah ini kuno, ada tak pakai lagi, lalu kada lagi, baik nang olahraga menimbak, baik olahraga main bal, baik olahraga nah ini nang salah. Tak pakai garangnya melontar anak panah, tak pakai garang. Di akhir zaman itu menurut, dan ini para ilmuwan pun mengakui, kaina mungkin terjadi bahasa orang ini Armageddon kah? Itu bahasa orang Armageddon tuh, perang nuklir antar negara-negara nang besi nuklir. Sekarang ini kan Amerika lawan Rusia nih. Jadi itu akhirnya perang nuklir itu terjadi sehingga dunia ini kembali ke asal. Kembali ke asal. Karena apa, nuklir itu begitu terjadi perang nuklir itu, semuaan itu kayak internet kada ada lagi. Kecanggihan teknologi hancur. Nuklir itu sekali digugurakannya ke Indonesia hancur se-Indonesiaan nih. Maka nang dengan kecepatan apa canggihnya teknologi buhannya toh. Malahan di Rusia itu bubuhannya tuh, nah misalnya Amerika ini menyerang bakal kejutan, misalnya ada pada hancur Rusia nih, sistem otomatis mereka tuh bekerja tuh, dirancang buahnya sudah punya, bila negara mereka diserang matian juga orang Rusia nih, sistem otomatis itu bekerja untuk meluncurkan nuklir ke arah Amerika. Jadi bila karena nuklir tuh Rusia nih hancur, nuklir Rusia itu juga bergerak seorang tuh, nah otomatis sudah untuk menghancurkan Amerika. Jadi kecanggihan tuh hilang nah. Kecanggihan tuh ada lagi di perang akhir zaman Imam Mahdi itu. Nanti kena nang kembali ke zaman dahulu, pakai panah, pakai pedang, pakai kuda. Wa qala sallallahu, Nabi sudah tahu ini, Nabi sudah tahu, berarti Nabi namanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man rama bisahmin fi sabilillah asaba aw akhta'a kana lahu ajru itqi raqabatin. Siapa melontar dengan satu anak panah di jalan Allah, asaba mengenai dia, au akhta'a atau luput dia, nang luputkah lawan sasaran nih, adalah bagi dia pahala memerdekakan satu budak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ta'allamur ramya, pelajari oleh kalian akan melontar panah. Fa inna ma bainal hadfatain, maka bahwasanya jarak antara dua target itu raudhah min riyadil jannah, satu taman daripada taman surga, lirami bagi orang yang melontar panah fisabilillah di jalan Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi kembali kita jelaskan, pertegas, artinya Nabi itu menyuruh sekira kita baandak niat, bukan kita berharap lakas Imam Mahdi muncul, kada, kita baandak niat. Kalau seandainya Imam Mahdi dizahirkan Allah,
maka kita nih berniat untuk membantu menjadi pasukan Imam Mahdi, membantu Imam Mahdi dalam memerangi kaum kafirin. Nah, dengan kesungguhan niat itu, walaupun kita sampai mati kada berdapat Imam Mahdi, kita dapat pahala, sudah dapat pahala seakan-akan kita ikut berperang bersama Imam Mahdi. Sayyid Alwi Al-Maliki, kuitan Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Jadi Sayyid Alwi Al-Maliki ini paguruan daripada paguruan daripada ayahanda guru kita di Gampa. Paguruan Sidin, paguruan daripada abah guru di Gampahan tuh. Kalau sudah lawas benar tuh. Jadi kuitan guru di Gampahan ini Tuan Guru Ahmad Mugni waktu di Makkah mengaji kepada Sayyid Alwi Al-Maliki. Nah, Sayyid Alwi Al-Maliki ini beisian pedang di rumah, pedang nang landap, nang tajam. Jadi nang murid menakuni, napa pian Sayyid besimpanan pedang nang ini? Aku jisidin nih besi pedang, besimpanan pedang nih. Aku berniat kalau Allah mendahirkan Imam Mahdi, maka aku akan berperang bersama Imam Mahdi. Niatnya itu niatnya. Nah, karena itu umat Rasulullah ini untung. Di antara keistimewaan umat Rasulullah nang maulah kita nih bersyukur benar jadi umat Rasulullah. Nang maulah kita patut bersyukur jadi umat Rasulullah. Salah satunya keistimewaan niat. Kita umat Rasulullah ini diberi Allah umur handap pada umat-umat Nabi lain. Umur handap tentu karena umur handap ibadah itu sedikit, amal itu sedikit. Tapi berkat niat, berkat adanya niat, maka umur nang handap itu kan jadi masalah. Kan jadi masalah. Karena dengan niat Allah akan beri kita pahala sekedar niat kita. Kita berniat, seandainya aku diberi Allah umur 1000 tahun kah, 2000 tahun kah, atau salawasan kada bematian. Salawasan kada bematian aku nena, aku beribadah terus lawan Allah, aku beriman terus lawan Allah. Itu niat, niat di hati kayak itu. Mati kita, imbah berniat tuh mati, bari bahasanya, iya nang dibalas Tuhan surga itu salawasan tuh. Kenapa orang-orang surga itu salawasan di surga? Padahal beramal kada lawas, beribadah kada lawas. Umat Rasulullah nih ada na umur berapaan? Kayak Guru Zuhdi 48 aja meninggal sih toh. Man ulama-ulama bari itu kan kayak arwah Guru Sipan 40-an aja kalau meninggal juga. Jadi artinya sidin itu beramal satu mat. Tapi balasannya surga sih balawasan seumuran selama-lamanya karena niat. Karena niat, seandainya aku kada mati, aku beramal terus, beribadah terus, berzikir terus, lalu balasannya surga salawasan. Itulah kekuatan niat, itulah keberkahan niat. Jadi untung jadi umat Rasulullah ini untung. Walaupun kita umur handap, tapi berkat daripada niat kita, seakan-akan kita berumur ribuan tahun. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ini bulan Sya'ban. Ini bulan Sya'ban ini anugerah bagi umat Rasulullah juga. Bujur handap umur kita umat Rasulullah nih bulan Sya'ban nih luar biasa, pian. Siapa membaca ini anugerah bagi umat Rasulullah siapa membaca satu zikir sekali gen sehari, apalagi nang saban sembahyang sekali, imbas sembahyang sekali, maka diberi Allah 4 perkara. Pertama, kataballahu lahu ibadata alfi sanah. Allah menulis bagi dia pahala ibadah 1000 tahun. Anang kaya berumur 1000 tahun nih ya.
Bujur umur handap aja tapi amalannya nangkai ini nah. Siapa membaca zikir ini nah di bulan Sya'ban nih, khusus amalan bulan Sya'ban nih nah. Di bulan Sya'ban dibaca, Allah beri Allah beri dia pahala seakan-akan dia beribadah 1000 tahun. Yang kedua, wa maha anhu dzunuba alfisanah. Allah hapus daripada dia dosa 1000 tahun. Luar biasa umat Nabi nih. Yang ketiga, wa yub'atsu minal qabri wa wajhuhu kal qamar lailatal badr. Kainainya dibangkit dari kubur, wajahnya seperti bulan purnama. Yang keempat, wa kutiba indallahi siddiqa, dan dia dicatat di sisi Allah siddiqa, termasuk daripada wali Allah Subhanahu wa taala. Ini juga aja guru sekumpul mun orang kasyaf tuh melihat sin banyakan Allah melantik wali-wali itu di bulan Sya'ban nih. Karena Sya'ban ini bulannya Rasulullah. Karena memuliakan kekasihnya, maka banyak di antara umat Rasulullah itu nang dilantik menjadi wali di bulan Sya'ban ini. Jadi guru sekumpul nih. Nah, amalannya apa? Malakan selama Sya'ban nih, binian lakian zikirnya la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Itu aja. Baca habis sembahyang sekali. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Nang rancak hari raya dibaca ya kah? Hah? Nanjak hari raya dibaca dan bertakbir toh. Itu amalan bulan Sya'ban itu. Bulan Sya'ban bersembahyang baca sekali sembahyang. 4 pian dapat pahala ibadah 1000 tahun. Dihapus dosa 1000 tahun. Dibangkit dari kubur wajah seperti bulan purnama. Nah, menunjukkannya termasuk kekasih Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, dicatat di sisi Allah termasuk wali daripada wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Ini kada terlepas daripada berkat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi kita bersyukur kepada Allah atas anugerah yang besar, nikmat yang agung yang Allah berikan kepada kita, bahwa kita diberi Allah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi bagian daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan Allah sayang lawan kita, Allah cinta lawan kita, sehingga nikmat-nikmat nang agung itu Allah beri kepada kita, Allah anugerahkan lawan kita. Kada perlu kita mikirkan aku kada bermutur kayak orang, aku kada berumah ganal kayak orang. Itu dunia nih jagaran ditinggalkan juga. Dan dunia ini kada ada nilainya di sisi Allah. Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udah ma saqallahu biha kafira. Seandainya dunia ini bernilai di sisi Allah sekadar halar nyamuk aja nah, ada nilai pada pandangan Allah dunia ini sekadar halar nyamuk, masaka biha kafir. Allah kada akan meminumi dunia ini kepada orang kafir sekalipun satiguk. Karena barang berharga kada akan diberikan kepada orang yang dibenci, orang yang dimurkai. Seandainya dunia ini berharga di sisi Allah sekedar halar nyamuk aja, orang kafir kada akan kawa minum. Tapi kenyataannya malah dunia ini Allah berikan kepada orang kafir. Orang kafir nang banyak beisian dunia, menunjukkan dunia kada ada nilainya di sisi Allah. Allah semenjak menciptakan dunia ini kada ada memandang, walaupun sekali pandang aja dan pandangan rahmat. Imba Allah ulah dunia ini Allah kada cangang lagi,
kada memandang lagi dengan pandangan rahmat kasih sayang. Dan dunia ini terkutuk, dilaknat oleh Allah, kecuali dunia nang mendukung kita, nang kita gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita bersyukur Allah telah memberikan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat menjadi umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yu'afi ni'amahu yukhafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolehan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kami dan seluruh para jemaah yang berkumpul di majelis taklim, zikir dan salat Riyadul Muhibbin ini bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin ini. Ya Allah, sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya, baik hajat dunia maupun akhirat. Juga pada muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma fal ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrisna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabbal khair wabbal barokat wabbal nikmat wabbal rizki wabbal sehat wabbal salamat wabbal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah wa ashrif anna bi haqqi Qur'anil azim wa nabiyyikal karim syara dunya wa syara akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Iringi zikir tadi, mudah-mudahan dengan berkat jamaah ini diterima Allah zikir kita. Jadi zikir kita nang kita orang maksiat nang ini nah, diterima Allah itu zikir berkat ada orang-orang nang saleh nang berkumpul kita pada hari ini nah. Iringi lah. Jadi kita baca dulu, baca berataan. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Taqabbalallahu minna.